ntabwo nari nzi ko urukundo rukibaho. Narusobanukiwe umunsi nahuraga nawe. Numvishe umutima usimbutse. Kobwa naramukunze kandi ari ubwa mbere muhonye. Nshobora kuba ngoranye mu rugendo rw'urukundo, ariko ntabwo nongeye kumubona. Namubonye rimwe ryonyine, turaganira, numva umutima wanjye yarawutwaye. Ubwije ukuri yari mwiza imbere n'inyuma, ariko bwari bwo bwa mbere, ngira ngo n'ubwa nyuma. Ndaguteze amatwi we mbwira. Ibaza niba nzongera nkamubona, niba bizagenda bite. Niyo mpamvu akazi gasigaye kananira. Kandi urabizi ko ndi umukarajeri. Jonathan, you are so crazy bro. Ni gute ushobora gukunda umuntu muhuye rimwe gutyo gusa? Je ntago mbyumva. It's possible bro. Nize ushobora guhura n'umuntu rimwe gusa gutya kubera ko mwaganiriye, kubera ko mwagize gute ugahita wumva uramukunze direct kandi utazi n'uwo ari we, utazi ahaturuka. Yeah, anybody can fall in love at any time. Oh my god. My bro, uyu mutima mfite ni inyama. Ntabwo ari ibuye. Ntabwo nari nzi yuko nakunda muri buriya buryo.